Guardians of the Potatoes. Võib-olla mõndadele ei maitse koorad ja siis tahad süüa koori eraldi. Ja hästi pikid kanad on meil kindlasti seal. No ma ei tea, meil kästis olid hästi pikid inimesed, et ma ei tea, võib-olla kanad nagu ka. Ma oskan kartuleid praadida, ma oskan neid meikeeta ei oska. Maki! Seal ma ütlesin ka, et issant ei oska sittagi. Ja seal mul jõudis ka kohale, et nad ei oska reaalselt süüa teha. See main keel, see on eesti keel. Eestis on main keel eesti keel. Sellest sai meie võttetiimi nagu põhi inside show.